ukakhala ndi tohara mu nsalu zako mzovala zako ndiye kuti china chilichonse chimene ungachite kuchokera mu tohara imeneyo uyeresa ntchito yako ina iliyonse imene ukumuchitira Allah subhanahu wa ta'ala, ndiko kutero ukumulemekeza Allah subhanahu wa ta'ala pa ntchito zako posiya kupanga shiriki, posiya kupanga kufri, chifukwa shiriki imachosa tohara ndiye ukhale oziyeresa nthawi zonse. Mawu onena kuti warujza fahjur, ndiponso zoyipa uzipewe, akutanthauzatu mafano, uwapewe mafano. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam sanayambe wapembezapo mafano, ndiye apa kumulangiza kuti uwapewe mafano kuti asakuyandikire, komanso walangize anthu kuti apewe kupembeza mafano. Choncho maaya oyambilira amenewa anali at-tauhid, anali olamulira kuti munthu akhale oyiziwa tauhidi pachiyambi penipeni. Zina zonse zimabwera pambuyo pake. Nchifukwa chake msilamu akuyenera choyambilira aphunzire tauhidi, choyambilira chenicheni aphunzire tauhidi, aiziwe tauhidi, kenako aziziwe sifano zina zonse zizikhala zosavuta, chifukwa choti ali ndi akida yolondola, ali ndi tauhidi, komanso ndi chisimikizo, komanso ndi chikhulupiriro chonena kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndi mmodzi yekha, ntchito zonse zimene ndikupangazi ndikumpangira mmodzi yekha amene ali mlengi wanga. Kuzipewa zoyipa, warujza fahjur, kodi ungazipewe bwanji? Kuzipewa zoyipa zimene tanena kuti amatanthauza mafano, akutanthauza kuwapewa mafano ndi eni amafanowo. Mtumiki sallallahu alaihi wasallama kupewa zimene zizi kudamutengera zaka zokwanira 10 akuyitanira ku umozi wa Allah subhanahu wa ta'ala, zinamutengera zaka 10 akuchenjeza anthu za kupewa mafano komanso kuwayitanira ku umozi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo pambuyo pa zaka 10 adayendesedwa kupita kumwamba kumene adalamulidwa swala zisanu. Adapemphera pa Makka zaka zisanu, kenako adalamulidwa za kusamuka kunka ku Madina. Hijra, kusamuka kumeneku kumachedwa kuti hijra kapena kuti msamuko. Kumeneku ndikuchoka mziko lophatikiza Allah ndi zina, ndikupita mziko la Chisilamu. Hijra ndikusamuka malo amene akuphatikiza Allah subhanahu wa ta'ala, malo amene pakuchitika za shiriki. Kusamukapo ndikupita ziko lina kumene kuli Chisilamu, kapena kuti kumene ungakakhale ndikugwirizana ndi anthu zompembeza Mulungu subhanahu wa ta'ala mmodzi yekha. Hijra ndi chikakamizo kwa anthu onse, wina aliyense akuyenera kuchita hijra. Hijra kusamuka kapena kuti kuzisiya zinthu zonyasa zimene zili za shiriki ndi chikakamizo kwa munthu wina aliyense wa Chisilamu, ndi chikakamizo kwa munthu wina aliyense ngakhale yemwe sali Msilamu amene amapembeza mafano, akuyenera kuzisiya, kupanga hijra ndi kulowa mu Chisilamu. Ndipo hijra imeneyi ilipo kufikira siku la chiweruzo. Umboni wake Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu surati Nisa aya 97 mpaka 98, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله غفورا رحيما. Kusamuka, kuchoka pamalo pamene pakuchitika zinthu zoyipa, zinthu zonyasa, zinthu zodana ndi Chisilamu, koma sungakwanise kuziletsa pamalopo, iwe usamuke ngatinso ungakwanise kusamukako. Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti ndithudi amene angelo awatenga miyoyo yawo ali ozichitira okha zoyipa posasamuka ku Makka,
azawauza kuti mudachitanji pa chipembedzo chanu. Iwo azati tidali ofowoka ndi oponderezedwa pa dziko, choncho sitidathe kuchita mapemphero athu. Angelo azati kodi dziko la Allah silidali lotambasuka kotero kuti inu mkusamukira kwina mmenemo? Iwo malo awo ndi ku Jahannam. Taonani kuyipa kwa malo obwerera. Kupatula omwe adali ofowoka kwenikweni achimuna ndi ana, omwe sangathe kuchita ndale ya mtundu uliwonse ndipo sangathe kulondola njira yonkera ku Madina. Choncho iwo ndithudi Allah angawafafanizire, poti Allah ngofafaniza machimo mochuluka. Allah subhanahu wa ta'ala akunenanso mu surati al-Ankabut aya 56, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ibadiyalladhina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Akapolo anga amene mwakhulupirira, ndithu nthaka yanga njopanuka, mukhonza kupita dziko lina ngati dziko lanulo simupeza mwayi wopembeza Allah mokwanira, ndipo ine ndekha ndipembezeni. Tiyambe kaye chifukwa chimene aya imene idasikira monga malinga ndi mmene akunenera al-Baghawi. Allah subhanahu wa ta'ala amumvere chisoni, akunena kuti ndithu aya imeneyi idawatsikira asilamu aku Makka amene sadasamuke pambuyo poti Allah subhanahu wa ta'ala walamula za kusamuka, komabe Allah subhanahu wa ta'ala wawayitana ndi dzina la chikhulupiriro. Tanthauzo la mawu a al-Baghawi awa ndikunena kuti anthu wasadatuluke chisilamu ngakhale adasalira ku Makka, sadapange hijira ngakhale adasalira ku Makka. Apatu tikulandira phunziro lonna kuti munthu ngati ukumana ndi mavuto ena ake pamalo pamene kukhala, si ukukwanisa mavuto ake okulesa iwe kuchita mchifuniro cha Allah subhanahu wa ta'ala, oti mpaka kumakugwesera kushiriki, usamuke pamalopo upite malo ena. Umboni wa msamuko umene uwu msamuko wa ibada kuchokera mmawu a Mtumiki sallallahu alaihi wasallama akunena kuti la tanqati'u al-hijratu hatta tanqati'a at-tawba wala tanqati'u at-tawbatu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Siku zatha kusamuka mpaka kuzathe kulapa machimo, tauba, ndipo siku zatha kulapa machimo mpaka lizatuluke zuwa kuchokera kumene limalowera, kapena kuti kiyama. Kusonyeza kuti kusamuka kuzachitika mpaka siku la kiyama, mpaka zuwa lizatuluke kuchokera kumazulo kumalowera kummawa, mpamenenso tauba izathe. Sono Mtumiki sallallahu alaihi wasallama atakhanzikika ku Madina, kudalamulidwa malamulo ena a Chisilamu monga kupereka chopereka, kusala mwezi wa Ramadhani, kupanga haji, adhananso kapena kuyitanira anthu kukachita swala inalamulidwa. Nkhondo ndi adani a Chisilamu, cholinga choteteza chipembezo, kunalamulidwa, komanso kulamula zabwino ndi kulesa zoyipa ndi zina zotero malamulo a Chisilamu pambuyo pokhazikitsa tauhidi. Izi zinatenga zaka zokwana 10, kenako Mtumiki sallallahu alaihi wasallama adamwalira chipembezo chake chilipo. Mchipembezomu palibe chabwino chilichonse kupatula kuti anachionesa kwa anthu ake, komanso choyipa chilichonse iye anachifotokoza ndipo anachenjeza. Chabwino chimene anachionesa ndi umozi wa Allah subhanahu wa ta'ala mapemphero, tauhidi, ndi zonse zimene Allah subhanahu wa ta'ala amazikonda ndi kuzisangalalira. Ndipo choyipa chimene anachenjeza ndi kumphatikiza Allah subhanahu wa ta'ala ndi zina, kapena kuti shirki, ndi zonse zimene amazida ndi kuzikana. Allah subhanahu wa ta'ala adamutumiza mthenga wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa anthu onse pa dziko lonse lapansi, ndipo adakakamiza ziwanda kapena kuti majini ndi anthu onse kumsata iye. Allah subhanahu wa ta'ala hakunena mu surati al-A'raf aya 158 kuti A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a. Nena, inu anthu, ine ndine mtumiki wa Allah kwa inu nonse. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala adakwaniritsa chipembezo chake ndi mawu ake onena kuti, pitirizani kumvera mboni yotsatirayo.